Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiyagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana king kalima nang Domingo ning Paskung Pamanyubling Mebie ning Ginu tang Jesucristo. Damdaman ta king Ebanghelyo, ngana ning Ginu, pagsadya da kayung tuknangan bale, karin king banua, kayabe ing Ibpa ku. Sabian na pa, aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Ing ninumang menakit na kanaku, ikit na ne naman ing Ibpa. King matibe kasalpantayanan, iti kekatang paniwalan, mananu na sanang iti mikakaganapan, o tang itamu man, miras ta banua, kayabe ing Apung Ginu. At ban kanita, agin tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ngeni, pagkalungkutan tala at pagsisian ding agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing maragul nang kapatawaran at pakalulu ning Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, ika ing talapagligtas mi, lunusan mu la king pakalulu mu ring anak a inampun ning lugud mu, ban king pamanyalpantaya ra kang Kristo, kamtan da ing tune katimawan at ing bie alang anggang pengaku mu karela. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Karing aldo reta, kabang susulung ing pangarakal ding alagad, ding Helenista a Judiung tubu aliwang bansa, at ding Judiung tubu Palestina, milaban-laban la. Sasabian da ring Helenista king milaktawan la king aldo-aldo pamagrasyun karing pondu ring babaing mebalu busal da. Inya ring 12 inaus dang mipulung ding sabla-sablang alagad at ngara karela, E matulid ing pabustan mi ing pangapanaral ning amanu ning Dios, ba mi mung sikasuan ing pamamie kabiayan. Uli niti, kapatad, mamili kayung pitung lalaking pikabaluan kekayu, at kitmuan king Espiritu Santo at kabiasnan. At ila ring panibalan mi kaniting bage. Ikami kanita lubus ming idikil ing panaun mi king pamanalangin at king pamanaral. Ketula ra ding sabla ing mungkahi ding apostol, inya pinili re i Esteban, ing taung kitmuan king kasalpantayanan at king Espiritu Santo. Kambe na pinili na la naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at i Nicolas a tau Antioquia. Ing metung a paganung mekomberti king reliyun da ring Judio. Linapit la deting pitu katau karing apostol. Kaybat dang menalangin ding apostol, inordinan da la reting pitu, timpakanan da la buntuk karing karelang gamat. Makanyan sinulung ing pamikalat king amanu ning Dios. Merakal na lang merakal ding alagad karin Jerusalem, at dakal la ring saserdote a tinanggap king kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, Ika ing panaligan mi, pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Ikong sablang matulid a pamibiebie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Kambe ning lira, Ginu, kekayu yang purian. Kambe ding gitara, panigtigan ya. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Uling ing amanu ning Ginu, mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan. Yatu keya yang kakatmuan king keyang ganaka. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keya gagalang, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan. King panaun ning danup, pagkaluban na lang pamangan. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Lumapit kayu king Ginu, ing batung mabie a sikwil dang alang kabaldugan ding tau, dapot pinili ning Dios at malya king arapan na. Lumapit kayu keya, ban ikayu man, antimong mabie batu, bilugan ye ing metung a pibale-bale espiritual, anting banal a saserdote a miyayampang sakripisyung espiritual, a katanggap-tanggap king Dios, king kapamilatan nang Jesucristo. Uling sasabian ning kasulatan, Memili kung metung a batung Memili kung metung a batung mal a ngeni bibili ku anting batung pamuntuk king Sion, at ing ninumang maniwala keya, kapilan man e mipakarine. Iting batu, tutu yang maulaga para kekayung maniwala, dapot para karetang e maniwala, ya ing mismung batung sikwil da ring manalakad bale, dapot kaybat, ya ing meging batung maulagang dili. At sasabian ning metung pang kasulatan, iti ya ing batung makatisud karing tau, iti ya ing batung mabie a makaragsa karela. Mengatisud la uling e la maniwala king amanu, iti ya ing telaga ning Dios para karela. Dapot ikayu, metung kayung lahing mepili, saserdote kayung susuyu king Ari, banal a bansa at memalen a pepasubali ning Dios at pinili nang mipasyag karing makapagmulala nang dapat. Inaus na kayu ibat king karalumduman, at linipat na kayu king makapagmulala nang sala. Ing amanu ning Ginu. Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras kanaku king Ibpa, nung e mu king kapamilatan ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus nganang sinabi karing kayang alagad, E kayu mababalisa, maniwala kayu king Dios at maniwala kayu kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu, mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at mekapagsadyang lugal para kekayu, mibalik kung pasibayu keti at ituki ra kayu, ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku. Nganang Tomas keya, Ginu, e mi man balu nung nu ka munta. Makananu mi yang balu ing dalan? Pekibat nang Jesus keya, Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa nung e mu king kapamilatan ku. Nung balu yu ku, balu ya naman ing Ibpa. Manibat ngeni, balu yu ne at ikit yu ne. Sinabi nang Felipe keya, Ginu, ipakit me kekami ing Ibpa, at managyu na iti kekami. Mekibat ya i Jesus, Felipe, kalambatsu na kung kayabe, e mu ku pa balu? Ing menakit kanaku, ikit na ne ing Ibpa. Bakit sinabi mung ipakit me kekami ing Ibpa? E E ka wari maniwala king atsu ku king Ibpa, at ing Ibpa atsu kanaku? Ding amanung sasabian ku, e la manibat kanaku. Ing Ibpang atsu kanaku, gagawan na ing obra na. Maniwala kayu kanaku. Atsu ku king Ibpa, at ing Ibpa atsu kanaku. Nung e kayu bisang maniwala king sasabian ku, maniwala kayu king uli ning dapat ku. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing maniwala kanaku, makarapat ya naman karing dapat a daraptan ku, at maigit pa kareti, uling munta ku king Ibpa. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Aleluya, mipuri ka, O Ginu. Aleluya, amanu mu dimdam ila. Aleluya. Mayap a abak pu kekongan. Good morning. Paki-greet yu pu reng kasiping yu. Mayap a abak. Mayap a abak pu. Atsu tamu pu king kalima nang Domingo ning Paskung Pamanyubling Mebie ning Ginu tang Jesucristo. Malino, dimdam tamu king Ebanghelyo, nung makananung sasabian ning Ginu, pagsadya na kata kanung lugal, tuknangan, bale, karin king banua, kayabe ing Ibpa. Dimdam tayang malino, nanu kayang buri nang sabian niti? Mako ku, pagsadya da kayung lugal, nung nukarin ya atsu ing Ibpa ku, dakal kanu kuartu karin, ne? Nanung buri nang sabian nita? Meko ya ing Ginu, pagsadya na katang kanung lugal karin king banua. Nanu pu kayang buri nang sabian nita? Maganaka ya ing Ginu, pagsadya na katang bale? Nang buri nang sabian, makwalta ya ing Ginu, dakal ya kanu kuartu king Ibpa? Nanu pung buri nang sabian nita? Siguru pu, dapat gawa tamung mayap keti para ketang sasadya na miras tamu ketang. Buri nang pasabi ning Ginu kekatamu, maging mangayap tang tau, ban kanita, mikalugal ta karin banua. Nanu pa pu? Reng keng gulut, lupa la pung mitutundu. Nanung buri nang sabian nita? Mako ku, ngana ning Ginu, at pagsadya da kung lugal karin king banua. Para pu kanaku, simpli mu. Simpli ya ing buri nang sabian nita. E tamu manuknangan permanente keni king yatu. E tamu manuknangan permanente keti king yatu. Uling ating lugal makasadya para kekatamu karin king banua. Buri nang sabian, nanu ya kaya buri nang sabian nita? Buri nang sabian, temporary tamu mu keti king yatu. Mako tamu mu rin keni. Uling ating lugal makasadia para kekatamu. Sinabi ning Ginu, keti king yatu, ali pu, karin kanu king banua. Ating lugal manena ya kekatamu karin king banua. Atin pung amanu king Kapampangan, pwede tayang gamitan, ne? Halimbawa pu, medisoras kayu, ne? King bale na ning kapatad yu, bale na ning kakaluguran yu, o kaya meg-outing kayu, miras kong bengi, neng kaya atin kang sasabian, kinabukasan, e ku mipatudtud. Kasi mamale ku. E ka komportabling metudtud, mekad. E ka man mipatudtud talaga. Ne? Apin sabian mu, mamale ku. Ne? Bakit ot mamale ka? Kasi aliwa ita itang kekang safe space. Mekad aliwa ya itang e me ababau itang mabangnas mung ulunan. Nya pin e ka mipatudtud. Ne? O kaya, alayu itang paboritu mung ulas. Itang pabanua mu neng e pipipian. Ne? Nya pin, mamale ka. E ka mipatudtud. Buri ke pung gamitan taya ita king kontekstu na ning ebanghelyu ngening aldo. Sana mamale tamu keti king yatu. E tamu maging komportable. Uling misan aldo, mako tamu mu rin keni. Mamale tamu, e tamu maging buung-buung komportable king nanu man daraptan tamu at nanung babie na kekatamu ning yatu. Nune sana akit tamu iti, ne? Anting panandalian, temporary, lakuan tamu mu rin, ban kanita miras tamu keng kekatang tutung tuknangan karin king banua. Itang lugal sasadya ning Ginu para kekatamu. Ngana ning Ginu, magbalik ku at ituki da kayu karin. Sana potang magbalik ing Ginu, makasadya tang tuki kaya. Agyu tamung lakuan nanu man ing atin tamu keti king yatu. Uling siguradu, migit at mas masanting ing sasadya ning Ginu kesa ketang atin tamu ngeni tatamasan tamu. Siguradu, nung ing Apung Ginu ing magsadya ketang tuknangan tamu, mas masanting, mas manyaman, mas komportable ing sasadya na para kekatamu. Amen. O, first part ya pa pu ita, atin ku pang 5 minutes, ne pu? Misan pu, atin kami pung kakilala, ne? Ikami pung family friend, ne? Meg-abroad ya pu, ne? Ining tatang ning metung a pamilya, ita pung family friend mi. Meg-abroad ya. At atin yang tagimpan king pamag-abroad na. Ninu pung memag-abroad kekayu para king pamilya yu? Ala. Mangakwalta la talaga reng tau Betis. E la mag-abroad. Mag-abroad la siguru ban mamasyal, ne? Meg-abroad ya pu. Ing tagimpan na mag-obra yang masalese, manipun yang para karing anak na, pamag-aral, ne? Manipun la, ban kanita, in case of emergency, atin lang bagutan. At manipun ya para kanitang bale da kanu, ne? Pagawa de kanu ing mansyun da, ne? So, makanta ing tagimpan na niting tatang para king pamilya na, ne? So, milinaut ya, meg-obra yang miyamasamas, pigkalub na ing oras na, ing sikanan na, at mekapanipun ya kanung dakal, ne? Papadala ya king pamilya na, pampag-aral kareng anak da, ampong pampagawa king bale da. Okay, so ing buung isip na pu, iting lalaki, after 5 years, 10 years, meyari na ing bale da. Ne? Oneng nyang kauli na, atin bale o wala? Nanu pu? Nanu pu? Atin. Atin. Oneng mas mature ya pa kesa ketang likuan na. Atin. Atsu pa mu rin itang bale da. Oneng, alang megawang mansyun. Alang megawang masanting a tuknangan. Me-disappoint ya itang tatang. Kitna ning asawa, "Nanung gewa mu kareng titipunan ta?" E pu makapakibat ing babai. Ne? Kikyak ne kanu. Nanu pung buri kung payabut kekayu? Magsadya ya ing Ginu para kekatamu. Ne po? At sana itamu man, manigobra tang masalese. Ban kanita kabang panayan tamung datang itang aldo, balikan na kata ning Ginu, masaya na katang tanggapan at idala karin king Ibpa na. Nung manigobra ya ing Ginu karin banua, itamu sukat tamu naman manigobra keti king yatu. Sadya ta la ring sarili tamu. We serve each other. Maging tang mangayap a Kristiano, mangayap a tau. Nung ing Ginu misasadya ya karin para kekatamu, itamu naman, isadya ta lang tanggapan itang mayap a bage at magrasyang lugal a buri nang ibie, ipagkalub kekatamu. Ban kanita potang datang ya ing Ginu, matula ya, e ya ma-disappoint. Uling itamu man, ne, we are making ourselves worthy in receiving that grace. Misan aldo e ta balu kapilan na kata idala ning Apung Ginu karin. Nya pin pane tamung magsadya. Ne? Pane tang magsadya. Kalupa keng mumunang pamamasa, ngana, e mu kabud, ne, king komunyon, mabie ya ing kasalpantayanan, nune mu naman king amanu na ning Apung Ginu. Nya pin me-ordinan la retang pitung diakono. Kasi dakal na reng talasalpantaya, magkulang na la ketang pamamie komunyon karing tau, e da naman buring isakripisyu ding apostoles ing karelang pamanaral. Nya pin, menigobra lang yabe-yabe, miyamasamas, ban mipalaganap ing kasalpantayanan. Itamu man sana makanyan tamu pu. Magobra tamung abe-abe. Magobra tamung miyamasamas. Ban kanita mas lalung lumabung at lalu tang makapagsadya ketang masanting a lugal, mayap a kabilian, a buri nang tamasan tamu ning Ibpa, kayabe ya ing Ginung Jesucristo karin king banua. Amen. Amen. Sobra-sobra ne pu, ne? Alakad tamu pu. Pasyag tamu ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupaya. At karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang bie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Busal ning tula ampon sayang pawagan ning Paskua, taimtim ta ngening manalangin king Ginung Dios, ban nung makananu nang malugud pekiramdaman ing panalangin ampon panigapu ning Anak na, makanyan na naman buri yang lunusan ing kekatang kalukan ampon kapakumbaban. Ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Ginung Jesus, ipakit ne kekatamu ing dalan papunta king keyang iglesia, ban patibayan na ing pigkalub na keya, katmuan ing sabla na pang kakulangan, at itimawa ne karing anggang sagabal king misyun na. Inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing sabla tang pamuntuk sibiku, ing pasiknangan na la king pamagdulap dang kapayapan, pagkaluban nung kabiasnan, makilibayan amanu, at itimawa no king anggang karahasan at makaunang kayatulan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing anggang kayanakan a magdulap king karelang paintungulan, Ing antabayanan no kaniting karelang pamagdulap, papanatilian maniwala king paintungul, at itimawa king kaynan lub at pamangainipan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing anggang daralan kasakitan, ban pasiknangan no ring mayna, antabayanan ding malungkut, at ipayabut karing taung makabuklat a palad ing pakanan do ring danupan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan king kekatang komunidad, patibayan ing kekatang kasalpantayanan, lalung pisanmetungan at itimawa king makasarili tang kapanaligan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, balu mu ing bie nang kasalukuyan ning tau, pagarian ning mialiwang kalipitan ampon kasakitan. Tingiran mu sana ing kayadwanan da ring talasuyu mu, at tanggapan mu ing dalung ampon pengaku ra, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, king kapamilatan ning pamakiabe mi king pangadaun na niting banal a sakripisyu, papalyarian mu kaming mirakayanan king kadiosan mu. Ing katutuan a akilala mi keka, mipatutuanan ya sana karing aliwa king mayap ming panugali. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunuan dinaun ing sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang patna king arapan mu. Bisa man midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni, ing Korderong miyain king krus, mabie ya kapilan man, at e na mate pasibayu. Inya sa't maglapo king tulang daralan na niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin, ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinuang ne karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag tayu ing misteryu ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Casiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, i Among Elo ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king bihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe da ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni anting metung a pamilya, manalangin tang mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Kami atsu banua, samban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, ing pamingkuan Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, habang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, manatili kang mamantabe king balayan mu, at ding sablang milauk karing banal a misteryo mu, manatili la sanang mibabayu pamibie-bie. Iti adwan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, king daratang pung May 7, ampo pa pung May 8, ala ta pa pung misa keti king pisamban, mag-triduum ya pu kanita ing Barangay Santa Ursula, ing Barangay San Agustin, magnovena la pa pu kanita king Barangay San Miguel, at mag-umpisa pu ing novena kanita king San Juan Nepomuceno. O, mamili na kayu mu pu nung nu ko pu bisang simba. Ne pu? O, nung bisa kayu pung makataduang simba, ali pala, para-parehu la pala oras, ne? Ay, ita pu, ala ta pa pung misa kanita. Keng May, ampo pa pung May 8. Ne pu? Ing May 9 pu, atin pung misa San Miguel, piyesta pu kanita, alas 6 ampong alas 5:30 ning gatpanapun na. Ing Ginu pagsadya na katang bale, lugal, ne, karin king banua. It gives us the sense of security. Secured ne ing lugal tamu karin, at sana sadya ta lang masalese ring kekatamung sarili. And it must give us the feeling of excitement. Sana excited tamu, ne? Uling palak, masanting, ampong mayap ing sasadya ning Ginu para kekatamu, kesa king sadya tamung daranasan keti king yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Dios a Ginu mi, iduang me ibat banua ing gamat mung mapanyaup karing sabla mung anak. Ban kanita, pagdulapan da ka king kabilugan dang pusu. Pangaintuliran da sanang kamtan keka ing sablang matulid dang kayadwanan. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Wala na, yari na. Labadura.